Piştî 15 salên xizmetê bû dezgeheke hikûmetê, el roja sîhî meha 12 sala 2023 we xera dûmahiyê diket. Çuar zarok û xêzaneka hejar û kirêdal pişt xwe têlît. Lê hîç maf û imtiyazek pê nahête dan. Me karmendek hebû bi navê Şaban Hisênî Yeqûb. Li destpêkê li demê kar dikir li rêveberiya me wek şofêrê hefarê bû di nav Kilgemînê de kar dikir. Piştî nexweş ketî û kiliyê wî ji kar ketîn wek harîkariyek hate veguhastin bû bû mişexilê muwalîdey û eve çend sal bûye berdewam bû ser karê xwe pitir ji 15 sala xizmet heye li rêveberiya me. Bedaxwe berî serê salê çû ber dilovaniya Xwedê. Dîf rênmayên Encûmenî Wezîran eqdayîtê te helweşandin. Yanî nûke çi maf û imtiyazat li dezgayê nemayne. Û xêzanayî barî wî aborî neyê baş e, kirêdar e, çar zarok dîf xwe hêlayne. Şaban Hisên karmendê Rêveberiya Karûbarên Mîn û Teqemeniya bû li Dihokê. Ew qurbaniyê êkê nîne belku gelek şehîd û birîndarên dîweko wî hene ku ji hemû imtiyazan bêbehr in. Mînlaberek jî dibêjît me hemû dergeh qutayîne û çi ji wan li me nehatîne vekirin. Belê ev 23 sal e ez li vêrê dewam dikim. Me hevalê teyn 25 sal e, me yê teyn 20 sal e. Yanî ku wiha keda me gelek dergehê diqutayîn, me gelek seredanê dikirîn bo hemî cîheta. Lê heta nika çi bersivê tosa nedayîne me bo çî me nakine hemîşeyî. Gelek nînin jî. Ser mistewayê Kurdistanê xirê 760 neferek in. Yanî ku heke em bijîn kemiya wan gelek e ne. Heke tu bêjî heke karê wan e karê wan pîroztirîn kar e li Kurdistanê xirê tête kirin. Hîvîdarîn hîvîdarîn 2024 ê rêke çareyek hebîtin bo bo van pêşegeranê dibîna çikî rastî hindek ji wan ev e 24 pênc sal e yê yê vî şûlî de dikin yê tûşî celtê dilî bûn yê çû tûşî vekirina sîngî bûn yê tûşî inzîlaq û sewefana bûn yê bi emir ketîn çinkî şûlê me yê bi zehmet e şûlê me rasta xwe yê bi axê ve girêdayî û seqayî ve girêdayî ye fe ew şnûkê hêve neşêt şûl biket ez eqdê wê ev rû keleho kem Sabahê resen dişte mal ew 23 çar saleke xirdê bi avê daçine xarê. Nêzîkî 760 mînlabera li Herêma Kurdistanê hene û li Dihokê jî 156 kes in. Xizmeta beşeka wan gihîte 25 salan, lê tanha ew wekû girêbest kar dikin û take daxwaza wan ew e bibine hemîşeyî û maf û imtiyazatê wan bihêne parastin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.